Hello, babe, what's up? Please don't say anything. I want you to come to Obio's hotel at Ikate. What? I'll send you the room number now on WhatsApp. I'll be expecting you, okay? Men can lie. Oh God. Oh. Can you imagine these bloody civilians? This guy thinks we are fools. This guy doesn't even know he's messing with officers. Hey, go. Ah, what are you waiting for? Let's go now. Let's go and meet him. Wahala, wahala, wahala. Jesus! Ọ kalụ m mma na mụ nọdụlụ onwe m na na m nwere enyi nwaanyị ga-egbu m egbu. Hey guys, 1xBet and FC Barcelona have launched a super offer, House of the Barca, that will let you earn many prizes if you bet on FC Barcelona. All you need to do is register on 1xBet with my promo code IWUNDU and press take part button on the offer page. Place an accumulator bet on any FC Barcelona match. Collect at least 10 tickets to enter the main prize draws and between 1 and 9 tickets to enter the incentive prize draw on the promo page. Thank you. Peace out. Oh, yeah, I'm a guy. I'm the one who shut down the bar. Baby, I'm coming. Let me take this call. Let's make it rain, more champagne, chop the life and forget the pain. Who is that? Go and ask your grandfather. I'm coming. Hey, my guy. So, all right, now. Babe, make sure you call me when you're done washing, okay? All right, I'll call you when I'm done washing. Jesus! Sandra. Obìnrin, you go dey trust too much. Jesus, my brain wan blow. I no dey worry, 'cause Oluwa How far? No be that your crush be that? It's full of doubt. Ah, na she o. Go clear her number now. She go gree give? Why she no go give you? You don try. Chai! What? Love thing got me going crazy. Fine girl, can I have your number? Can't you praise God? What's that dead rat smell? Which kind rubbish talk be that one? Which one be say you dey mental? Abi because I no tell you say you dey smell like chemical? Abeg, leave me, joor. Comot for here. Ashawo. Omo, see that girl na stone cold o. So you dey tell me say you no fit collect her number? Take. If you collect her number, I will give you visa. You sure? I swear, if you collect her number, I go give you visa. Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? Here's the number. Guy, get my visa ready o. Yeah, bad guy, bad Bob. You be mumu. Hey, you abi? We just pray. Hello? Hello? Yeah, it's me, it's me. Look here. Ah, how did you get my private number? See, don't worry about that one. Just save the number, save the number. I won't do that. You no try that. No worry now. Shebi na private number. I go turn am to public. No, no, don't worry, don't worry. I'll save it. No, if I no save am, idiot. Hey God, wait, I was thinking about something. You know, I've known you for too long now. So how about people come to my place, we chill, we just relax, like, just enjoy. Man, man, man. Now, where did they soon? What time? Maybe 4 o'clock evening. Sure. See, guys, I don know Ugochi now for like 5 years. Na correct person o. Which 5 years? Me wey don know Ugochi for like 10 years now. I don know Ugochi since small now. I don know, like, I think say I know Ugochi before you now. Okay, I no matter now. Who know who first? Abeg, make una dey come house. E no matter. Ah. How far na, Ugochi, wait na, abeg, if you solve for me, abeg. Your same number. Yes. Ugochi! Ugochi! Sure, I like the food, abi? E mad. Babe, you see my phone? Now wait, let me call it. I dey find my phone dey chop. Chai! Call am now. Wait, dey ring, dey ring. Where? Ah, ah. See. Jesus! Which happen? Jesus. Hey. So, because I dey always beg you for sub, why you see my name and sub for me? What have I done with myself? Jesus Christ. Abeg, no lie. My mouth dey smell. Look at this. If you try am,